M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse mwa Ambuye pano pa Tiyankhule na Ambuye ku programu ina ya tsiku la lero. Lero loweruka pa 23 August mchaka cha 2025. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Rute mutu wa 2 kuyambira ndime ya 1 mpaka 3 kuzapitiriza ndime ya 8 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Abet Nkondowe kuchokera ku St. Joseph bali ku Dembe na Miyango Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu woyera ukuchokera mu uthenga wa Mateyo 23 kuyambira ndime ya 1 mpaka 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father James Balala, a Congregation of the Holy Spirit, CSSP, kuchokera ku Streams in the Desert Spiritan Spiritual Center, Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Rute. Naomi anali ndi m'bale wake wachuma kwambiri, wa m'banja la malemu, mwamuna wake Elimeleki, dzina lake Bowazi. Tsono tsiku lina Rute adawuza Naomi kuti, "Mundilole kuti ndikakunke balele ku munda wa munthu aliyense amene akandikomere mtima." Naomi adamuwuza kuti, "Pita mwana wanga." Choncho Rute adanyamuka napita kukakunkha ku minda anthu atakolola kale. Kudangochitika kuti adakafika ku munda wa Bowazi, amene anali wa m'banja la Elimeleki. Apo Bowazi adawuza Rute kuti, "Tamvera mwana wanga, usapite kukakunkha ku munda wina, usasiye munda uno, koma uzitsata adzakazi angawa. Uziyang'ana munda akulowawu, ndipo uziwatsata pambuyo. Ndawawuza anyamatawo kuti asakuvute. Tsono ukamva ludzu, uzipita ku mtsuko ndi kukamwa madzi amene anyamatawa atunga." Rute adawerama nazolikitsa nkhope pansi ndipo adafunsa kuti, "Chifukwa chiyani ndapeza kukoma mtima kotereku mwa inu? Kuti mulabadeko za ine mlendo?" Koma Bowazi adayankha kuti, "Zonse zimene wakhala ukuchitira mpongozi wako kuyambira nthawi imene mwamuna wako adamwalira, ndazimva zonsezo. Ndamvanso kuti udasiya abambo ako, mayi wako ndi dziko lako, ndipo wabwera kwa anthu amene sudadziwe ndi kale lonse." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adalankhula ndi gulu la anthu ochuluka pamodzi ndi ophunzira ake. Adawawuza kuti aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi ali ndi udindo wotanthauzira malamulo a Mose. N'chifukwa chake muzichita ndi kutsata zonse zimene iwo amakuphunzitsani. Komatu musamatsanzire zimene amachita, pakuti sachita zimene amaphunzitsa. Iwo amamanga katundu wosausa kunyamula nkusenzesa anthu, koma iwowo samukhuzako mpang'ono pomwe. Zonse zimene amachita amangochita kuti anthu awaone. Amazimangirira timapukusi tikulutikulu ta mawu a Mulungu pa mphumi ndi pa mkono. Amatalikisanso mphonje za zovala zawo. Amakonda malo olemekezeka
pa maphwando ndiponso mipando ya ulemu kwambiri ku nyumba za mapemphero. Amakondanso kuti anthu aziwalonjera mwaulemu pa misika ndipo kuti aziwatchula aphunzitsi. Koma inuyo anthu asati azikutchulani aphunzitsi pakuti muli ndi mphunzitsi mmodzi yekha ndipo nonsenu muli pachibale. Musamatchulenso munthu pansi pano kuti Atate popeza kuti muli ndi Atate amodzi okha, ndiwo Atate anu akumwamba. Anthu asatinso azikutchulani asogoleri popeza kuti mtsogoleri wanu ndi mmodzi yekha, ndiye Khristu. Pakati panupa wamkulu akhale mtumiki wanu, pajatu aliyense wozikuza azamuchepesa ndipo aliyense wozichepesa azamukuza. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndimafuna kuti lero lino tigawane kwambiri zimene tikuzimva mu uthenga woyera. Ambuye Yesu akuti aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi ali ndi udindo wotanthauzira malamulo a Mose. M'chifukwa chake muzichita ndi kutsata zonse zimene iwo amakuphunzitsani, komatu musamatsanzire zimene amachita pakuti sachita zimene amaphunzitsa. Nditawerenga uthenga wa lero ndinakumbukira zimene zinandichitikira tsiku lina. Ndinapita ku msika kukagula zinthu, ndipo ndikuyenda mu msikamo panali mnyamata wina anandithamangira. Samandiziwa kuti ndine ndani. Anandithamangira kumayitana, "Bige, gulani katundu wabwino." Amagulisa katundu olesedwa ndi bomba. Ndiye mnzake amene anandizindikira anamthamangira ndikumuwuza kuti aise zakozo amenewo ayi, amenewo ndi ansembe. Ndiye uja amandithamangira ndi katundu uja anandipepesa kuti pepani Bige, sindimaziwa zokuti ndinu Mfarisi. Ine nditamva kuti wandinena kuti samaziwa zoti ndine Mfarisi, ndinamwetulira, ndinaseka. Basi anandisiya nkubwerera. Ine kunyamuka nkukagula zimene ndimakagulazo, ndipo ubwerera ku nyumba ndimazifunsa kuti nchifukwa chani munthu uja ananditchula kuti samaziwa zoti ndine Mfarisi. Nzake uja atalankhula kuti amenewo ndi ansembe. Iye uja kuti pepani sindimaziwa zoti ndinu Mfarisi, chifukwa chani? Ndiye ndikuganiza ndikusinkhasinkha ndinaona kuti Afarisi amaziwika ndi kulankhula kapena kuphunzitsa zinthu zimene samachita. Ndiye zikufanana kwambiri ndi zimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa mu uthenga wa lero. Amawauza ophunzirawo akutiwuzanso ife kuti chifukwa choti Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo apasidwa udindo akukhala pa mpando pa Mose, mpando woti aziphunzitsa ndi kutanthauzira zinthu, muzimvesera zimene akuphunzitsazo, koma musamatengere makhalidwe awo, chitani zimene akuphunzitsa. Nditasinkhasinkha ndinaona kuti mwa munthu wina aliyense muli Mfarisi, mwa ife tonse muli Mfarisi. Tonsefe tili ndi moyo kapena tili kuti makhalidwe kapena machitidwe okhala akaswiri polangiza, okhala akaswiri polalika, okhala akaswiri pophunzitsa. Koma kuti zifike poti tichite kwambiri timalephera. Ndingati mwachitsanzo kuti makolo akuwauza anawo kuti pakhomo pano mwana wina aliyense nthawi yotsirizira kufika ndi 6 koloko madzulo. Makolo tinena choncho, 6 koloko madzulo aliyense azikhala atafika pano. Ndiye ifeyo tizafika pakhomopo kapena tizifikapo 3 koloko amamawa, kuti zimene tikumuuza mwana ife ni akefe sitikuzichita. Mukaonerera mwambo ozoza udikoni, aepiskopi amamulangiza dikoniyo kuti aziphunzitsa zimene zili m'malemba oyera, ndipo iye mwini azichita zimene akuphunzitsazo. Kusonyeza kuti zinthuzo tisanaziphunzitse tikuyenera kuti zitiphunzitse kaye ifeyo eni akefe. Ndinanena kuti mukayang'ana moyo wathu m'masekta osiyanasiyana, kaya atsogoleri a mpingo, kaya atsogoleri a ndale, muona kuti mwambiri timatha kuyankhula, timakhala akaswiri oziwa kuyankhula. Tili ndi anthu oti akatalangize iwenso umaona ngati mwina pabwera njero.
koma umva kuti mawa amapanganso zomwezo zimene amazuzulaso. Pamenepo pamene Ambuye Yesu akuzuzula, mwina tiziphunzise kuti zinthu zimene ifeyo timalangiza ena, zinthu zimene ifeyo timazuzula ena, zinthu zimene timanena kuti ichi ncholakwika, ngakhale moyo wathu uonese kuti chimenecho ncholakwika, masana ngakhale usiku osati chikhale cholakwika, masana kukadako chikhale cholondola. Ambuye Yesu akufuna kuti tichose kamoyo kaja kokonda kukhala akaswiri pophunzisa zinthu zimene sitimafuna kuti tizichite ene akefe. China Ambuye Yesu akunena khalidwe lina limene limaonekera patali, khalidwe la ufarisi, khalidwe loti timafuna kuti tizionesere. Nini mafuna kuti kuzioneserako tikumvese mosavuta makamaka pa nkhani ya kupereka zinthu. Tikawerenga Mateyu woyera mutu wa 6 ndi meya 1 amanena kuti tikafuna kuchita ntchito zachifundo tisamakhale ndi moyo ofuna kuti wina aliyense aziwe, tisamakhale ndi maganizo kapena chidwi chofunisisa kuti wina aliyense aziwe, kuti ngati ndamuthandiza munthu ndiye ndizipase ntchito yonkana ndiyenda kuti anthu aziwe, kuti ngati ndampasa munthu malaya for example, ndampasa munthu shirt ndiye ndizinkana ndifunsa anthu akuti lero anabwera ku church, munaona ku chalichi anabwera, akati anabwera, anavala chani, anavala malaya amene aja anatenga kwa ine, malaya amene aja anandikwana, ananditopesa. Iya tikapanga choncho ndiye kuti tifuna kuti tizionesere. Ambuye Yesu amanena kuti ukatero ndiye kuti mphoto yako walandiratu pansi pano. Ndiye mukaona kaya ndi mabungwe osiyana-siyana, kaya ndi anthu, nthawi zina popereka zinthu timapereka ndi wrong motive. Timakhala ndi chinthu chimene chili cholakwika, chimene chikutipangisa kuti tichite zinthuzo, ningati mmene amapangira anzathu andale kuti akamapereka zinthu sangopereka zaulere, kulibe chaulere pakati pa anthu andale. Amapereka zinthu makamaka masiku ano amene tikuthamangira kuzisankho, akupereka zinthu chifukwa akugula mavoti, akupereka ndalama kuti alandire mavoti, akupereka zinthu zosiyana-siyana, akuoneka achifundo, akuoneka okhuzika ndi mavuto a anthu, akuoneka anthu amene sakusowa, akuchita zinthu kuti azionesere, kuti aziyike pamwamba kuti anthu tithe kuwaona kuti pa 16 September oti tikamuvotere ndi wakuti. Muona kuti mabungwe timapanga organize, tikufuna tipange ntchito zachifundo, tisonkhe ndalama, tigule katundu, tigula shuga osowayi, tigula shuga osowa omwimira panzere nthawi yayitali. Ndiye tikangula shugayo, tikapeza ovutikawo angwire kona inayo, ife tingwire kona inayo, tizimuyang'ana wa kamera atijambule, tikayike pa status pato. Za Ambuye izi. Moyo wa ufarisi tikufuna kuti anthu atione, anthu atichemerere, tikatero tikhala kuti talandiriratu mphoto yathu. Kuti timvese ndithu kuti Ambuye Yesu akufuna kuti tikhale ndi moyo osati ngati wa afarisi, moyo ozionesera. Akufuna kuti tikhale ndi moyo oti zinthu tizichita kuchokera pansi pa mtima, komanso zinthuzo tikazichita tisachite ndi cholinga choti anthu atichemerere. Akunena kuti afarisi amakhalanso ndi moyo ofuna kutamandiridwa, akakhala pamalo amafuna kuti atchulidwe, tipereke ulemu. Sindikunena kuti ndizolakwika kunena kuti tipereke ulemu kwa akuti, koma ndikunena makama zikhala zolakwika zikafika saizi yoti anthu akanena kuti ulemu ukhale m'malo mwake ndiye tipsye mtima. Akanena kuti maulemu aperekedwa kale chifukwa cha nthawi, ndiye wina akabwera nkuyamba kuyankhula kuti bwanji simunandipange acknowledge, bwanji munangoyamba kuyankhula. Mafuna kuti anene kuti tipereke ulemu kwa acheya, basi ife tiyimirire, tigwire pachifuwa, tizawera milandu. Kukhala ngati kuti wamba kukoma kwambiri mu mtima mwako kuti avomereza kuti acheya alipo mpano. Amakondwera kwambiri afarisi, amakondwera kwambiri akatchulidwa, amakondwera kwambiri akapasidwa moni, akapasidwa ulemu m'malo osiyana-siyana. Zinthuzi nzakutha, zinthuzi nzachabechabe. Mlaliki amatiuza choncho, ndipo tisakhale anthu okonda kwambiri zinthu zimene zili zakutha. Ambuye akhale nanu.